Un label bleu récompense d'un chantier bien mené. La distinction accordée aujourd'hui par des experts du bâtiment fait la fierté des ouvriers du pont Voltaire à l'œuvre depuis juillet. Et pour les responsables, c'est le signe que tous les indicateurs sont au beau fixe. C'est un objectif atteint, c'est le respect d'un certain nombre de critères, aussi bien en tant que qualité qu'en termes de sécurité, qu'en termes de respect de l'environnement et respect, je dirais, de l'environnement extérieur, c'est-à-dire tout ce qui est riverain, tout ce qui est CNCF, tout ce qui est maîtrise d'œuvre, maîtrise d'ouvrage. La bonne organisation du chantier, c'est aussi un fait rassurant pour les élus locaux. On avait peur un petit moment pendant les travaux, oui, on avait peur qu'il y ait une baisse de fréquentation des commerces de la ville de Sainte-Savine. Et jusqu'à présent, je ne crois pas qu'il y a eu cette baisse de Sainte-Savine. Il y a peut-être eu une baisse du pouvoir d'achat, mais qui n'est pas due à l'autopont. On n'a pas du tout à la ville entendu de récrimination après cette mise en place de cet autopont. Pour autant, le drapeau bleu ne signifie pas que le chantier est terminé. Il est accordé provisoirement à 50% de l'avancement des travaux. Voilà donc à mi-parcours une première image du nouveau pont Voltaire. Les piliers sont en place ainsi que le premier tablier, mais il reste du travail. On est en train de se préparer pour démonter l'autopont et la passerelle piétonne pour les jours du 16 et 17 décembre. Et après on enchaîne sur la construction du deuxième tablier qui est plus court et pour une fin de chantier en gros œuvre début mars, fin février. Un mois d'avance sur la date limite prévue fin avril, un timing respecté. Là encore, l'équipe a marqué des points, car un chantier bleu, c'est aussi un chantier qui respecte les délais. Les ouvriers doivent maintenant continuer sur la même lancée, car ce label chantier bleu ne sera définitivement accordé qu'à 80% de finition. En 2006, seuls 128 chantiers ont été distingués.